الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Salat bin Amr bil Camu Ansari sahabilerden idi. Bedri eshablardan birisiydi.
kendisi babası Hazret Amr bin Cemuh ve kardeşleri Hazret Muaz, Hazret Abu Eymen ve Hazret Muavvez ile birlikte Bedir gazvesine katıldı. Hazret Abu Eymen hakkında şöyle denilir. Kendisi kardeşi değildi. Babasının Abu Amr bin Cemuh'un azat ettiği köleydi deniliyor. Bedir savaşı için çıkmadan önce Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ordusuyla birlikte Medine dışında bir yerde, Sukya adlı bir yerde ikamet etti. Orada durdu. Hazret Abdullah bin Katada babasından rivayet eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sukya, Medine dışında adlı bir yer vardı. Orada bir kuyu dahi vardı. Onun evlerine yakın bir yerde namaz eda etti ve Medine ahalisi için dua etti. Hazret Adi bin Abi Az-Zavvah ve Basbas bin Amr aynı yerde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktılar. Bu ikame esnasında ve bazı rivayetlere göre Hazret Abdullah bin Amr bin Haram dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktı ve arz etti. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, sizin burada durmanız ve muhasebe etmeniz çok iyidir. Biz onun iyi bir faal ondan çıkarıyoruz. Çünkü bizim yani Benu Salma ve Benu Ehl-i Useyka arasında bir savaş olduydu. Geçenlerde biz burada durduyduk. Eski hikaye beyan ediyor, eski bir olayı. İslam'dan önce Medine etrafında Zobab adlı bir dağ vardır. Onun yanında yer vardı Uzeyka ve orada Yahudiler çok idi. Aynı yerde biz diyor ki biz ashablarla birlikte muhasebe ettiydik. Burada ikamet ederek ve savaşa katılabilenlere izin verdiydik. Ve silahı taşıyamayanları biz geri gönderdiydik. Ve daha sonra biz Useyka'nın Yahudileri doğru ilerledik. O zaman Useyka'nın Yahudileri bütün Yahudilerden daha üstün idiler. Biz onları istediğimiz şekilde öldürdük. Büyük savaş oldu aramızda. Onun için onlar dediler ki Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, ben umarım biz Kureyş'e mukabil çıkacağımız zaman Yüce Allah sizin gözünüze rahat verecek. Siz de başarıya ulaşırsınız. Nasıl ki biz başarıya ulaştıydık. Hazreti Halad bin Amr diyor ki gün doğduğu zaman ben kendi ahalime gittim. Ukba bir mahallenin adıydı. Benim Selman'ın evleri orada vardı. Benim babam diyor ki Amr bin Cemu dedi ki ben zannediyordum ki sen gitmişsin. Bu daha önceki rivayet yazılıydı. Babası Amr bin Cemuh ile birlikte Bedir gazvesine katıldı. Fakat babası değildi. Başka bir rivayetten bu anlaşılıyordu ve daha sonraki rivayetlerden de anlaşılıyor. Siz gitmişsiniz. Ben arz ettim ki Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben ona dedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sukya adlı yerde insanları muhasebe ediyor ve onları saydırıyor. O zaman Amr dedi ki ne güzel bir faaldır. Vallahi ben umarım siz ganimeti elde edersiniz ve Kureyş müşrikleri üzerinde başarıya ulaşırsınız. Biz Useyka'ya doğru ilerlediydik. Biz de aynı yerde durduk. Eski hikayeden bahsettiği o da tasdik ediyor. Daha önce rivayet geçmiştir. O da doğruluyor. Yahudilerle bunlar arasında savaş olduydu. Hazret Hallad beyan eder.
Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o Seyka'nın ismini değiştirerek Sukya koyduydu. Benim kalbimde bir temenni vardı ki ben Sukya'yı satın alayım, o yeri. Fakat benden önce Hazreti Sa'd bin Abi Vakas 2 deve vererek onu satın aldı. Ve bazılara göre 7 okya yani 280 dirheme mukabil satın aldıydı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurunda bundan bahsedildiği zaman Resulullah buyurdu. Rabihal beya, yani bunun alışverişi çok faydalıdır. Daha önce yanlış beyan ettim. Hazret Khallad ve babası Hazret Amr bin Camuh ve Hazret Abu Eymen, doğru beyan ettim. Babası katılmadıydı. Khallad ve babası Hazret Amr bin Camuh ve Hazret Abu Eymen üçü Uhud gazvesine dahi katıldıydılar ve orada şehit düştüler üçü. Yani babası ve Hazret Abu Eymen'in kardeşi, kendisi kardeşi ve babası üçü Uhud savaşına katıldılar. Babası Bedir savaşına katılmamıştı. Katılmak istiyordu. Ancak bacağında bir topallık vardı, özürlüydü. Doğru, onun için oğlanları yasak ettiler. Onun hakkında vardır. Hazreti Hallad'ın babası Hazreti Amr bin Camuh hakkında rivayet vardır. Bedir zamanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cihad istedi. Amr'ın oğulları bacağındaki sancıdan dolayı savaşa katılmamasını istediler. Allah-u Teala dahi özürlülere özür vermiştir savaşa gitmesinler diye. Oğulları dahi satak ettiler. Biz 4 oğlan savaş için gidiyoruz. Onun senin için oraya gitmeye ne gerek vardır? Allah-u Teala tarafından sana ruhsat verilmiştir. Sonra temenni olmasına rağmen oğullarına demeleri üzerine Bedir Savaşı'na katılmadı. Fakat Uhud zamanı geldiği zaman Amr oğullarına dedi ki sizler beni Bedir'e katılmama izin vermediniz. Şimdi Uhud zamanı vardır. Bana engel olamazsınız. Ben mutlaka gideceğim ve Uhud'a katılacağım. Uhud Savaşı'na. Babası dedi ki bana engel olamazsınız ve ben mutlaka katılacağım bu savaşa. Sonra evlatları özürlü olması yüzünden mani olmaya çalıştılar. O zaman kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktı ve dedi ki ben kendim izin alacağım Resulullah'tan. Resulullah'ın huzuruna çıktı ve arz etti ki benim oğullarım bu sefer yine benim cihada katılmama mani olmak istiyorlar. Önce Bedir'den beni yasak ettiler. Şimdi Uhud'da da savaş engel olmak istiyorlar. Ben bu cihada sizinle birlikte katılmak istiyorum. Allah adına yemin ediyorum ki umarım Allah-u Teala benim temennimi kabul edecek ve bana şehadet verecektir. Ve ben bu topal ayağımla birlikte cennete gireceğim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ey Amr, şüphesiz Yüce Allah senin özrünü kabul etmiştir ve cihad sana farz değil. Ancak
oğullarına dedi ki Resulullah, sizler niye onun iyi işine mani olmayınız? Eğer onun kalp temennisi böyleyse onun tamamlamasına izin verin. Belki Allah-u Teala ona şehadet verir. Hazreti Amr kendi silahlarını aldı ve dua ederek Uhud meydanına doğru gitti. Allahümme rızukni şehadeten ve la teruddani ila ahli haiben. Ya Rabbi, bana şehadet ver ve kendi evime doğru namurat olarak başarısız kalarak gelmeyeyim. Allah-u Teala dahi onun bu duasını kabul buyurdu ve orada şehit düştü. Hazreti Hallad'ın annesi Hazreti Hind binti Amr, babasının adı dahi Amr idi, kocasının adı dahi, kayınpederinin adı dahi aynı adıydı. Hazreti Cabir'in teyze halasıydı. Hazreti Amr savaştan sonra kendi oğlanlarını deve yükletti, kocasını, oğullarını ve Uhud'da defnedildiler. Önce Medine'ye getirmek istedi. Daha sonra baktı ki bunların üçü şehit düştü. Daha geri götürdü ve onun detayları daha sonra beyan edilmiştir. Olayın detayları şöyledir. Allah-u Teala istiyordu ki bu Uhud'un şehitleri Uhud meydanında, savaş meydanında defnedilsinler. Bunun detaylarını beyan ederek bu olayın detayları şöyledir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Uhud gazvesi hakkında haber almak için Medine'nin kadınlarıyla birlikte dışarı çıktı. O ana kadar tesettür emri inmemişti. Kendisi Hazreti Ayşe radıyallahu anha Harra makamına yerine geldiği zaman orada Hind binti Amr ile karşılaştı. O Abdullah bin Amr'ın kız kardeşiydi. Hazreti Hind kendi devesini yürütüyordu. Onun üzerinde kocası Hazreti Amr bin Cemuh, oğlu Hazreti Hallad bin Amr ve kardeşi Hazreti Abdullah bin Amr'ın naaşları vardı. Hazreti Ayşe sordu, sen biliyor musun? Sen arkada insanları hangi durumda bıraktın? Savaş meydanından haber almak istedi. Bunun üzerine Hazreti Hind dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağlıklıdır ve kendisinden sonra her musibet kolaydır. Kendisi sağ ise başka bir mesele yok. Ondan sonra Hazreti Hind bu ayet-i kerime okudu. وَرَدَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِغَيْزِهِمْ لَمْ يَنَالُوا خَيْرًا وَكَفَ اللّٰهُ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالَ وَكَانَ اللّٰهُ قَوِيًّا عَز۪يزًا. Yani Allah kafirleri öfkeleriyle birlikte döndürdü. Öyle ki onlar hiçbir iyiliği elde edemediler ve Allah-u Teala müminler lehinde kitabda onlar için yeterlidir ve Allah-u Teala çok kavidir ve tam üstünlük sahibidir. Hazreti Ayşe sordu, deve üzerinde kimler vardır? O zaman Hazreti Hind dedi ki benim kardeşim vardır, benim oğlum Hallad vardır ve benim kocam Amr bin Cemuh'tur. Hazreti Ayşe radıyallahu anha daha önce ben kayınpederi dediydim. Kocasının adı Hazreti Hind'in kocasının adı idi Amr. Hazreti Ayşe sordu, sen onları nereye götürüyorsun? Dedi ki ben Medine'ye defnetmek için bunları götürüyorum. Ondan sonra devesini yürüttü. Deve orada oturdu. Hazreti Ayşe buyurdu ki bunun üzerinde yük fazladır. Bunun üzerine o dedi ki Hazreti Hind bu iki deve bedel yük taşıyabilir. Fakat şimdi tam tersi davranıyor. Sonra azarladı devesini, ayağa kalktı. Medine doğru yüzünü çevirdi. O yine oturdu. Sonra tekrar onun yüzünü Uhud'a doğru çevirdi. Deve hızlı bir şekilde yürümeye başladı. Bunun üzerine Hazreti Resulullah'ın yanına geldi Hazreti Hind ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bu olaydan bahsetti.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu deve mamur edilmiştir, emredilmiştir. Allah-u Teala tarafından kendisine emir verilmiştir. Medine'ye gitmesin, Uhud'a doğru gitsin. Dedi ki senin kocan bir şey söyledi miydi? Savaşa gitmeden önce dedi ki Amr Uhud'a doğru yola çıkmak iken kıbleye doğru yüzünü çevirerek dedi ki ya Rabbi bana benim ehlime utandırarak geri gönderme, bana şehadet ver. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki aynı yüzünden deve yürümüyordu. Dedi ki ey Ansar'ın taifesi, aranızdan öyle iyi insanlar vardır ki eğer Allah-u Teala adına yemin ederlerse Allah-u Teala onların bu sözünü mutlaka tamamlayacak ve Amr bin Cemu dahi onlardan bir tanesidir. Buyurdu ki ey Hind, Amr bin Cemuh'un karısına dedi ki ey Hind, senin kardeşin şehit olalıdan beri melekler onun üzerinde gölge yaptılar ve bekliyorlar ki nerede defnedilecek. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehitlerin defnine kadar orada kaldı. Sonra dedi ki ey Hind, Amr bin Cemuh senin oğlun Hallad ve senin kardeşin Abdullah cennette birbirlerinin dostudurlar. Bunun üzerine Hind arz etti. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem benim için dahi dua edin. Allah-u Teala bana dahi onlarla birlikte refik yapsın. Dost yapsın. İkinci sahabi vardır, zikri olacak. Hazret Ukba bin Amir ididir. Annesinin adı Ubeyha bint Sakan idi. Babasının adı Amir bin Nabi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e iman etti. Annesi dahi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in biyetinden nail oldu. Hazreti Ukba bin Amir 6 ansardan idi. Onlar ilk olarak Mekke'de iman ettiler. Ve kendisi daha sonra Beyt-i Akba Ula'ya dahi katıldı. Bunun detayları Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh Sirat Hatam-ı Nebiyyin'de şöyle yazmıştır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajı Medine'ye ulaştı. Ondan sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alışkanlığa göre Mekke'de Aşure Hurum ayları içinde kabileleri dolaşıyordu. Kendisi haber aldı. Yesreb'in çok meşhur bir kimsesi Suhed bin Samet Mekke'ye geldi. Suhed Medine'nin meşhur bir kişisiydi ve kendi cesareti, necabeti ve diğer iyiliklerinden dolayı kamil olarak adlandırılıyordu ve şair idi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan haber alarak onun yerine gitti ve İslamiyet'in mesajını ona verdi. O dedi ki benim yanımda bir kelam vardır. Onun adı Mecelle-i Lokman'dır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bana biraz oku senin yanındaki o kelamı. Bunun üzerine Suhed sayfenin bir kısmını kendisine okudu. Resulullah methetti onu. Kendisine anlatılanı ve dedi ki iyi sözlerdir. Fakat dedi ki benim yanımdaki kelam çok daha üstün ve daha yüksektir. Çok yüksek makamlıdır. Sonra ona Kur'an-ı Kerim'in bir parçasını okudu. Kendisi bitirince o dedi ki evet gerçekten bu çok güzel kelamdır. Müslüman olmadı fakat Resulullah'ı tasdik etti ve kendisini yalanlamadı. Fakat maalesef vezine geri giderek daha fazla mühlet bulamadı ve bir hengamede öldürüldü. Bu Boğaz Savaşı'ndan önceki bir hadisedir. Ondan sonra aynı zamana yakın Boğaz zamanından önce, savaşından önce Resulullah tekrar hac zamanında kabileleri dolaşıyordu. Birdenbire Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ecnebi bazı kimseleri gördü. Onlar Avs kabilesinden idiler ve kendi putperest rakipleri Hazreti aleyhinde Kureyş'ten yardım istiyorlardı. Bunlar dahi Boğaz'dan önceki olaydır.
yani yardım talep etmeleri aynı savaş için hazırlıkının bir parçasıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların yanına gitti ve İslamiyet'in mesajını verdi onlara. Resulullah'ın konuşmasını dinleyince bir genç adı Eyas idi. Birdenbire dedi ki Allah adına yemin ediyorum bu zat yani Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bizi çağırdı daha doğrudur buraya geldiğimizden. Yani savaş için yardım etmek için istemek için biz geldik. Ondan daha doğrudur ki Allah'a yönelelim. Fakat Suad onun yüzüne bir taş vurdu ve dedi ki sus. Çakallar vurdu ve dedi ki sus biz bu iş için buraya gelmedik ve burada bu iş bitti. Fakat yazılıdır ki Eyas vatanına geri gittiği zaman ölmeden önce dili üzerinde kelime-i tevhid vardı. Ondan belli bir müddet sonra bu As savaşı bitince 11 Recep ayında 11 yılında Mekke'de Yesreblilerle görüştü. Nebüvvetin 11. yılında. Hesap ve nasip sordu. Anladı ki Hazret kabilesinin kimseleridir. Ve Yesreb'den geldiler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok sevgili bir lehçeyle dedi ki sizler benim bazı sözlerimi dinleyebilir misiniz? Onlar dediler ki evet ne diyorsunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yere oturdu ve onları İslamiyet'e davet etti ve Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerini okudu ve kendi mesajını verdi. Onlar birbirine baktılar ve dediler ki bu bir fırsattır. Yahudi bizden öne geçmesinler. Onların hepsi Müslüman oldular. Onlar 6 kişiydi. Onların adları şöyledir. Abu Umame Asad bin Zurara Benu Neccar'dan idi. Doğrulamak konusunda birinciydi. Avf bin Haris o da Benu Neccar'dan idi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dedesi Abdülmuttalib'in anne tarafından idi. Rafi bin Malik Banu Zürek'ten idi. Şimdiye kadar Kur'an inmiş olan Kur'an o seferinde Resulullah onlara verdi. Utba bin Amir Beni Salema'dan idi. Ukba bin Amir Beni Haram'dan idi. Onların zikri vardır. Bütün olayda Bedri sahabiydi Ukba bin Amir ve Cabir bin Abdullah bin Riyab Beni Ubeyd'den idi. Ondan sonra bunlar Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrıldılar ve giderken arz ettiler. Bize iç savaşı bizi zayıflattı. Kendi aramızda çok ihtilaf vardır. Yesrib'e giderek İslamiyet'in mesajını onlara vereceğiz. Belki biz sizin vasıtanızla Allah-u Teala tekrar bizi birleştirsin. Sonra biz size yardım için hazır olacağız. Onlar geri gittiler ve ondan dolayı Yesrib'de İslam'ın adı duyuldu. Bu yıl Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de Yesribliler tarafından zahiri malzeme bakımından bir umid ile geçirdi. Bekliyordu ki bu 6 kişinin sonu nasıl olur? Yesrib'te bir başarıya ulaşır mıyız, ulaşmaz mıyız? Müslümanlar için dahi o zaman zahiri durum bakımından bir umitsizlik ve umid arasında bir durum vardı. Bazen bekliyorlardı, bazen ümitsizliğe kapılıyorlardı. Bakıyorlardı ki Mekke'nin liderleri ve Taif'in liderleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajını reddettiler. Diğer kabileler, Arap kabileleri birer inkar üzerinde mühür bastılar. Medine'de bir ışık göründü. Fakat kim deniliyordu ki bu ışık musibetlerin ve burada duracak mı durmayacak mı? Diğer taraftan Mekkelilerin zulümleri gün geçtikçe çoğalıyordu. Ve onlar iyi bildiler ki İslamiyet'i yok etmenin zamanı şimdidir. Fakat bu nazik zamanda dahi bundan daha fazla bir nazik zamanı geçmedi İslam üzerinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kendisinin ihlas sahibi ashabları bir dağ gibi bir kendi yerinde durdular. Ve kendi azminin muhalifleri dahi hayrete düşürüyordu. Bu zat
ne kalp kuvvetine sahiptir. Hiçbir şey kendisini sarsamıyor. O devirde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kelimelerinde özellikle bir celal vardı, üstünlük vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ne zaman konuşursa çok celal bulunurdu. Ve musibetlerin bu tufanlarında dahi başı daha da yükseliyordu. Bu manzara bir taraftan Mekke Kureyşlileri hayrete düşürüyorsa, diğer taraftan onların kalbi üzerinde kalplerini sarsıntıya sokuyordu. Bu günler hakkında Sir William Muir dahi yazılmıştır. O günlerde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendi kavmi önünde öyle durdu ki bazen onları hareket edemiyorlardı. Sonunda zafer inancıyla dolu fakat çaresiz, yardımsız kendisi ve onun küçük taifesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve küçük kendisi kaç Müslüman o devirde dahi bir arslanın ağzındaydılar. Fakat Allah-u Teala'nın yardımına kesin inanıyorlardı. O Resul olarak kendisini gönderdiydi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir azim ile kendi yerinde duruyordu. William Muir yazıyor ki hiçbir şey kendisini sarsamıyordu. Bu manzara öyle bir güzel manzara gösteriyor ki onun örneği yalnız İsrail'in durumu dışında başka bir yerde göremiyoruz. Musibetlerde ve elemlerde Allah-u Teala'nın önünde onlar öyle dediler, ya Rabbi ben şimdi tek başıma kaldım. Diyor ki hayır. Hatta Muhammed'in bu manzarası İsrail'in peygamberinden daha üstün idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu kelimeleri aynı zamanda söylendi. Ey benim kavmim, ne yaparsanız yapın. Benim dahi bir ümidim vardır. Her neyse İslamiyet için çok nazik bir zaman idi. Mekkeliler tarafından ümitsizlik olmuştu. Fakat Medine'de ümit ortaya çıkmıştı. Biat ederek bunlar gittiler ve onlardan dolayı ve Resulullah büyük bir dikkatle ona yüzünü çeviriyordu. Medine'de dahi Mekke ve Taif gibi kendisini radme edecekler insanlar. Kendisini radme edecek Medine. Yahut onun şansı başka bir şekilde yazılıdır. Hac zamanı gelince çok arzu istekle evinden çıktı ve Mena'ya doğru Akaba'da giderek sağa sola baktı. Birdenbire Yesreb'in küçük taifesini gördü. Onlar kendisini görür görmez tanıdılar ve çok sevgiyle ve ihlas ile kendisiyle karşılaştılar. Bu sefer onlar 12 kişiydiler. 5 geçen seneki doğrulayanlar ve 7 yeni yediler. As ve Hazret 2 kabilesinden idi. Onların adları öyledir. Abu Umama, Asad bin Zurara, Avf bin Haris, Rafi bin Malik, Utba bin Amir, Ukba bin Amr. Bu sefer dahi geldiydi tekrar. Bunun sireti beyan ediliyor. Bu sefer dahi tekrar hacı için geldi. Muaz bin Haris Beni Necar kabilesinden idi ve Zakman bin Abdükays Benu Zurayk kabilesinden idi. Abu Abdurrahman Yazid bin Salba Ubada bin Samit Azbani Avf o Bani Velir'den idi ve Bani Avf'tan idi Hazret kabilesinden. Abbas bin Ubada bin Nazla Bani Salem'den idi. Abul Haysam bin İttihan Bani Abdül İrşad'den idi ve Uveym bin Saida Amr bin Avs kabilesinden idi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlardan ayrılarak bir dağda bunlarla görüştü 12 kişiyle. Onlar Yesreb'in durumun kendisini anlattılar ve bu sefer hepsi Resulullah'ın eli üzerinde biat ettiler. Bu biat Medine'de İslamiyet'in
yerleşmesinin temel taşı idi. Çünkü o zamana kadar cihad farz olmamıştı. Onun için Resulullah yalnız onlarda şu kelimelerle biat aldı. Cihad farz olduktan sonra kadınlardan da biat alıyordu. Yani şu ki biz Allah-u Teala'yı tek bileceğiz. Şirk koşmayacağız. Hırsızlık yapmayacağız. Zina yapmayacağız. Adam öldürmekten kaçınacağız. Hiçbirisine buhtan atmayacağız ve her iyilik konuda size itaat edeceğiz. Biattan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki eğer siz sıdık ile ve sebatla bu söze bağlı kalırsanız siz cennete alırsınız. Eğer zaaf gösterirseniz o zaman sizin muameleniz Allah iledir. O nasıl isterse yapacak. Bu biat tarihte Beyt-i Akaba Ula adıyla meşhurdur. Yani beyatin alındığı yer Akaba olarak isimlandırılır. Makka ve Mina arasındadır o yer. Akba'nın yarı yüksek dağlık yer demektir. Bu Mekke'den çıkarken bunlar 12'si dediler ki İslami bir muallim gönderilsin bizimle beraber ki İslamiyet'in mesajını, talimatını bize öğretsin ve bizim müşrik kardeşlerimize tebliğ yapsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Musab bin Umeyr'i kabile Durdar'ın bir genciydi. İhlas sahibi onlarla birlikte gönderdi. İslami muballik orada Kari yahut Mukvi deniliyordu. Onların görevi Kur'an okumak idi. Bu tebliğin en güzel yoluydu. Musabbehi Yasrib'e gittiği zaman Mukri adıyla meşhur oldu orada. Beyt-i Akba Saniye 13 Nebevi senesinde oldu ve orada 70 kişi biat etti. Hazreti Ukba bin Amir Bedir gazvesi, Uhud ve Handek gazvesi ile birlikte bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı. Kendisi Uhud gazvesi günü sabız yeşil elbisesinden tanınıyordu. Hazreti Ebu Bakır'ın hilafet devrinde 12 Hicri senesinde Yamama savaşında şehit düştü. Hazreti Ukba bin Amir beyan eder radıyallahu anh. Ben kendi oğlumu ile birlikte Resulullah'ın huzuruna çıktım. O zaman daha genç idi benim oğlum. Arz ettim. Benim annem babam size feda olsunlar. Benim oğluma dualar öğretin ki onlar vasıtasıyla Allah-u Teala'ya dua etsin. Ve ona şefkat gösterin. Resulullah dedi ki ey oğlan de ki Allahümme inni asaluka sıhhatan fi imanın ve imanın fi husnin hulukin ve salahan yatbauhun necah. Ey Allah ben senden iman durumunda daha sağlık istiyorum ve iman ile birlikte husn-ı huluk istiyorum ve salahtan sonra başarı istiyorum. Yüce Allah bu hesapların derecelerini yükseltmeye devam etsin. Şimdi bundan sonra ben Amerikalı çok eski ermiş bir Ahmedi bayandan bahsedeceğim. Onun cenazesini dahi namazlardan sonra kıldıracağım. Adı Sister Aliye Şehid idi. Ahmet Şehid'in merhumun karısıydı. 26 Aralık günü vefat etti. Allah-u Teala ona çok uzun ömür bahşetti. Ve iş yapması nasip oldu kendisine. Özürden dahi korudu. 105 yaşındaydı. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Amir Bey Amerika yazdı onun hakkında. 1936 senesinde biat etti. Ve kendisi 1963 seneden 1966 senesinde Sadr Lajna Amerika görevini yaptı. Aynı şekilde Lajna-i Maila Amerika'da 50 seneye yakın uzun zaman genel sekreter, mal sekreteri, talim sekreteri, yerel Sadr Lajna olarak görev yapmak nasip oldu kendisine. Daima cemaat ve hilafet ile derin bağı vardı. Her çeşit özveri için daima hazır bulunurdu. Çok şefik, seven bir kadın idi. Ahmediye Cemaati Amerika'nın ilk olayları kendisinin ezberindeydi. Kendisi onlardan bahsederdi. Hazreti Chaudhry Zafarullah Han
evine davet etti yemek için. Kocası Ahmet Şehit merhum Amerika'nın Nasyonal Amla'da ve Sadr Cemaat Pittsburgh olarak hizmet etti. Merhumanın akrabaları arasında bir tek oğlan Ömer Şehit vardır. Geçen 18 seneden beri Sadr Cemaat Pittsburgh hizmet yapmaktadır. Afrikan Amerikan idi. Sadr Lajna Emala Amerika yazıyor. Sister Aliya hakkında onun hayat tarzı ve onun sözü her işi şunun deliliydi ki kendi beyatine bağlıydı. 76 sene önce biat ettiydi. Onun hizmetleri yalnız Amerika sınırlı değildi. Bütün dünyada ona itiraf eden, methedenler vardır. Bütün lejna Pakistan kendisi idaresi altındaydı. Dir'daki lejnalar dahi Pakistan'ın lejnasının altındaydı. O zaman Hz. Meryem Siddika ikinci halifenin eşi Sadr Sadr Lajna radıyallahu anha. Bütün dünyada onun hizmetlerini çok edildi dünya tarafından. Bu diyor ki Sister Aliya'nın adı İla Rüveys idi. Ve onun nişanlısı William Frank Afrikan Methodist Kilisesi'ne bağlıydı. Kendi evliliklerinin hazırlıkları içindeydiler. Evleneceklerdi. Kocasına Ahmediye cemaatin mesajları ulaştı. William Bey anne babasıyla birlikte Ahmedi oldular ve adını Ahmet Şehit koydu. Aliya evlendi fakat biat etmedi. Ahmet Şehit belli bir müddet sonra Pittsburgh cemaatin sadrı seçildi. Ve yalnız cemaat bakımından kabul edilmekle kalmayıp ülke çapında tebliğ çabası yüzünden tanınıyordu. Burada bir oğlan doğdu kendisi yanında. Adını Ömer koydu. Aliye Hanım kayınpederleriyle birlikte kalıyordu orada. Kayınpederi ve gizli bir şekilde cemaatin kitaplarını okudu. O zaman Müslim Mevud radıyallahu ta'ala'nın kitabı Ahmediyet yani gerçek İslam ulaştı eline. Onu okuyarak çok etkilendi. Sonra kendi evinde terbiyet klaslarına dahi katılmaya başladı. Sonra bir gün Bengali Bey, Abdurrahman Bengali orada murabbiydi. Onun konuşmasını dinledi. O Mesih'in çar mıhtar kurtuluşu ve Keşmir'e doğru hicreti konusunda Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın inancından bahsetti. Diyor ki kendisi diyordu ki bundan sonra ben kiliseye gitmeyi terk ettim ve camiye gitmeye başladım ve sonunda 1936 senesinde Ahmediye cemaatine katıldım. Bir eserde bir ad vardı. Aliye'nin ismini nasıl koydum? Aliye bir yer koyduydum. Ahmedi olduktan sonra ben aynı ismi sevdim. Sister Aliya daima bilgiyi arıyordu. Daima camiyi temizler, yemek hazırlar, namaz kılar. Yalnız bilgi edinmiyordu. Acizane bir şekilde vakare amel dahi yapardı. Cemaat görevlerini dahi yapardı kendi eliyle. Camiyi temizlemek, yemek hazırlamak bu işleri vardı. Sonra diyor ki namaz kılarken ben gördüm onu kendisini. Güzel ahlak vasıflarına sahip idi. Hastalara gidiyordu, soruyordu, çanda veriyordu. Ben onu gördüm. Mutlaka şu yahut bu hayırdan mutlaka bahsederdi. Diyor ki merhumenin bütün dikkati lejnenin birliği ve kardeşlik yaratmak için idi. Onun için son hayatında lejnaya muhatap olarak birçok mektup yazdı. Sadr Lajna dedi ki bir ayeti kerime çok tekrar ederdi. Ben kendisinden dinledim. İnnallaha yuhibbullazina yuqatiluna fi sabilillahi saffan kannahum bunyanun marsus. Diyor ki daima bu ayeti tekrar ederdi. Allah-u Teala sever öyle insanları onun yolunda saf olarak kital edenleri. Sanki onlar bir duvar gibidirler. Sadr Lajna yazmıştır. Önce Amerika'da cami fonunun temelini attı. Aynı için öğrenciler için bir fon kurdu. Bunun başlığında
ilk içtima yapıldı. Sonra Nasyonal Tebliğ Günü dahi onun başlangıcını yaptı. Orada Lajna Kur'an-ı Kerim'in binlerce kopyası, tebliğ ve kitapları ülkenin kütüphanelerine gönderirdi. Lajna'nın bir dergisi dahi çıkardı. Adı o zaman Sadr Lajna dünyadaki Hazret Çoti Apa Meryem Siddiqa radıyallahu anh'a Ayşe koydu. Bu zat Our Duty adı altında Lajna'nın bir kitabını yazdı. Lajna'nın üyeleri Danimarka'daki cami için çok büyük özveride bulundular. Aynı şekilde Baltimore, Pittsburgh'daki merkezleri için dahi fon verdi. Diyor ki Sister Aliya diyordu o devirde %98 yeni Lajna cemaate katılıyordu. Biat ederek onun için biz başlangıçta yalnız namaz eda etmelerini ve Ramazan'da oruç tutmalarını tavsiye ederdik. Sonra hicab kullanacağına birkaç seneye kadar uygun elbise dikkatlerini çekerdik. Elbiselerinizi hayalı yapın. Ondan sonra ikinci adım olacak ki tam olarak hicab edersiniz, tesettür edersiniz. Bu değil ki bugün gibi başlamıştır ki tesettür edenler tesettürü çıkardılar. Bunlar yavaş yavaş bir adımdan ikinci adıma götürmek için terbiye yapmaya çaba sarf etti. Sonra Sister Aliya bütün üyelere nazıra Kur'an-ı Kerim sade Kur'an okumak için programlar hazırladığını şekilde sade Kur'an okuyabilenlere gün tefsirin bir kısmını okumalarını tavsiye ederdi. Aliya'nın çabasıyla Nasirat'ın bir onların din öğrenmek için kendilerinde bir müfredat hazırlandı. Onlar din öğrenmeye başladılar. Çok büyük rol oynadı Lajna'da. Çandarların hesabını çok uzmanca bir şekilde tutardı. Kendisine bir defa cemaate girmek konusunda zorluklar için sordu. Dedi ki ben cemaate girdikten sonra birçok iptilayı gördüm. Fakat ben zaaf göstereceğime daima müstakim kaldım. Allah-u Teala'nın rızasına bağlı kalmaya çalıştım. Ve bu derstir ki Lajna geçen 50 seneden beri ben onu vermeye devam ettim. Onun kişiliği diyor ki istikametin bir kulesiydi. Biz ondan yol alıyoruz hepimiz. Sonra diyor ki İslam dininin bütün dünya üstün çıkması konusunda kesin inancı vardı ve diyordu ki İslam zafer ulaştığı zaman Ahmediye cemaatinin narası vardı, sloganı. Herkesi severim, kimseden nefret etmeyelim, bu üstün olacak. Aynı şekilde hilafete çok bağlıydı. Ve İslamiyet'in zaferinin anahtarı diyordu buna. Hilafet nizamı kalacak ve bununla zafere ulaşacağız daima diyordu. Sonra diyor ki yüzlerce telefon ve mektuplarla üyelere bu mesajı ulaştırmak ve onları anlatmaya çalışırdı. 23 Mart 2008 senesinde Lajna verdiği mesaj şuydu. Bu sene 1 Ocak 2008 senesinde bütün dünyada Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inananlar kendi camilerinde ve merkezlerine birleşerek teşekkür için teheccüd namazını eda etsinler. Biz niye yapmayalım? Bu yıldır ki bunda bizim sevgili Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sevimli hilafetin kurulalı 100 sene geçmiştir aradan. Sonra diyor ki Ya Rabbi Ahmediye'nin yolunda bütün engelleri kaldır ve bize sözünü verdiği zaferi bize göster. Bizim Mesih Maud bu cemaatin temelini attı ve biz hepimizi birleştirerek bir beden haline getirdi. Onun için biz Ahmediler birbirinin sancısını hissediyoruz. Belalarda birbirine yardım ediyoruz. Birbirlerimiz için dua ediyoruz. Birinin mutluluğu öteki mutlu oluyor ve birisinin üzüntü üzerine öteki üzülüyor. Biz Allah-u Teala'nın lütfuyla biriz. Sonra yazdığı mesajında no mobilere verildi. Ahmedi Lajna'ya verildi. Allah-u Teala'nın ondan büyük bir lütfudur. Ben şanslıyım ki ben cemaatin ilerlemesini hayatımda gördüm. Bize Allah-u Teala'nın keremi vardır ki bizim cemaatimizi İslamiyet'in yayılması için, hizmet için bizi seçti.
Biz her hafta halifenin sesini duyabiliriz. Ve onun talimatına göre amel ederek dünyada ve dahinde başarıya ulaşabiliriz. Sonunda yazdı ki ben dua ediyorum. Ya Rabbi, İslamiyet'in zaferin yolunda olan bütün engelleri yok et. Ve bizim cemaatimizi İslamiyet'i yayan yap ve nasire din birçok ver bize. Öyle bir şekilde lacına, özellikle Amerika'nın durumu vardır. Orada Mubayilere, Afrikan, Amerikan onları birleştirmek konusunda büyük rolü vardır. Kendi oğlu Ömer Şehit Pittsburgh Cemaat Sadrı diyor ki annem babam Ahmediyet ve hilafet vasıtasıyla İslamiyet'i koruyan kimselerdiler, savunan. Annem size müstakil bir şekilde mektup yazardı bana diyor. Ve benim dahi dikkatimi bu yöne çekiyordu. Halife mektup yaz diyordu. Sonra diyor ki dua edin ki ben ve benim evladım merhumenin yolunu tutalım. Diyor ki cemaatin kişileri benim annem konusunda hislerini bana söylediler. Ben daha önce hissetmiyordum. Zannetmiyordum ki ne kadar cemaat içinde kendisini seven kimseler vardır. Başka bir zat, bir Ahmedidir. Yerel Amerikalı Sister Aliye Aziz diyor ki İslamiyet Ahmediyetine girdikten sonra, kabul ettikten sonra Ahmedi olarak Aliye Şehit hanım örnek bir hayat geçirdi. Talim sekreteri iken birisinin kalbi istemiyordu ki onun hazırladığı bir testte başarısız kalsın. Biz hepimiz hazırlardık. Benden çok büyük idi yaşça. Fakat benimle dostane bir ilişkisi vardı. Bir şey kendisi altında gördüm. Her ne zaman bilgisayar bir soru sorulursa kendi düşüncesini vereceğine, sağa sola boşu boşuna söz söyleyeceğine daima İslamiyet'in talimatını ileri sürerdi bu konuda. Allah-u Teala ile derin bir ilişkisi vardı. Ondan dolayı insanlar kendisine çekiliyorlardı. Sonra Sister Cemila Hamil vardır. Hamid Munir. Bu da yerel Amerikalı Ahmedidir. Diyor ki, yazıyor. Daima bana derdi ki beni çok severdi ve derdi ki benim annemin ölümü üzerinde sevgi dolu bana mektup yazdı. Ondan dolayı ben ölümün felsefesini anladım. Çok melek sıfatına sahibiydi. Her ne zaman yardıma muhtaç isem bir telefon uzaklıkta gördüm. Daima bana derdi ki hayatın gayesi cemaate hizmet etmek ve halifeye sevgi yapmak olmalı. Bu çağda bu hablullah budur. Allah'ın ipi. Allah-u Teala'yı derin bir şekilde seviyordu. Yakine kamili ben daima gıpta ederdim ona. Bir sefer ben ona sordum sen ölümden korkuyor musun? O dedi ki mutlaka sevgilimizin yönüne gideceğiz, o zaman niye korkalım? İslam ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını iyi biliyordu. Hayatı boyunca onu insanlara ulaştırdı. Sonra başka bir yerel Amerikalı Ahmedi vardı. Doktor Reşida Ahmed. Diyor ki kendisi İslami talimatına bağlı idi. Amel ederdi ve diğerlere sevgili bir şekilde nasihat ederdi. Onun her hareketinde, işinde ilahi sevgi görünüyordu. Birden fazla defa ben onun evinde kaldım ve biz birlikte namaz kılardık ve Kur'an-ı Kerim'in tilavetini yapardık. Ondan sonra o bana halifeler tarafından gelen mektuplarını sevgiyle dolu şekilde bana gösterirdi. Hilafetin sevgisi onun eli nazımlarla ve konuşmalarından öğreniliyor. Nazımları dahi yazıyordu. Ve derdi ki sabırlı birisiydi. Her ay sorardı telefon ederek. Sağlığı konusunda hiç şikayet etmedi. Bozuluğuna şikayet. Daima Allah-u Teala şükrederdi. Allah-u Teala minnetlerinden bahsederdi. Sonra yerel bir Amerikalı bir bayan vardı, Sister Aziza. Al-Hacı Reşid'in hanımıdır. Diyor ki Sister Aliye Reşid
herkesi sevelim, kimseden nefret etmeyelim, onun bir resmiydi. Başka bir şeyde kalıyordu. Fakat yine benim annemle dostluğu vardı. Benim annemin vefatından sonra bu ilişkiyi bırakmadı. Daima sana diyordum ki belki Aliye biliyor ki ben ne zaman tembelleşeceğim. Hemen iman dolu bir mektup gönderirdi bana. Sonra başka bir lejna üyesi yazıyor, Hullat Hanım. 1949 senesinde ilk defa Amerika'ya geldiğim zaman Aliye Hanım'la tanıştım. Ben o zaman 8 yaşındaydım. Ben ilk defa kendisiyle görüştüğüm zaman çok iyi etki bırakan bir zat idi. Hilafeti çok derin bir şekilde severdi. Müslim Maud radıyallahu anh ile mektuplaşmasından bahsederdi. Lejma-i Mahalle Amerika için onun hizmetleri unutulmazdır. Çok manevi bir şahsiyet idi. 100 sene ömrü olmasına rağmen celsaya katılırdı. Bizim için örnektir. Allah-u Teala onun derecelerini yükseltsin ve onun neslinde dahi aynı ruh ve din hismini yaratsın. Kendisinde var olan hissini. Onun oğlu dahi ondan bahsetmiştir. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.